Nā, e haere ana nā Whakanui te raumati ki roto o Tāmaki Makaurau i te whakarewainga o te kōpae rongopai reo Māori a Te Wānanga Ihorangi. E whā ngā waiata Kirihimete e mōhiotia ana e tātou kua whakaurua ki te kōpae, engari kua whakamāoritia. E rua hoki ngā waiata hou nō ētahi kaiwaiata Māori kua whakaurua. I haere ake a Mārena Mane ki te whakarewanga ki te whare karakia o Te Ana Tapu ki Tāmaki Makaurau. Haere mai rā ki Peterehema. Ko Āpuarangi te kōpae pūoro tuatahi ake o ngā waiata Kirihimete kei roto katoa i te reo Māori. He rauemi i hangaia ehara mā ngā tauira noiho o Te Wānanga Ihorangi, engari mō te hunga e kaingākautia ana ki te reo Māori. Taku hiahia Kia rarata mai te iwi ki ēnei waiata. Kua kore pea rātou e mōhio i ngā whakanikotanga, i ngā whakapapa me kī, ki a Ihu Karaiti, ki te Atua Karaitiana. Heoi anō, kia tūwhera te ngākau, ngā taringa, ngā whatu, ki te reka o te waiata. Hei tā Paenga, ko te ingoa o te kōpae pūoro hou nei a Āpuarangi i ahu mai i te tohunga o te ao Māori a Hohepa Delamere. Heoi anō, kua huri kē pea a te iwi Māori ki te whakamahi te kupu āpōpō. Engari kei te aro kē tērā kupu ki te pō. Nā reira ko te āpuarangi, ā, hei te ata e puāwai mai ai ngā manako, ngā hiahia kei mua i te aroaro. Hei tā tētahi o ngā kaiwaiata hou, a Hope Fuimaono, kua waimarie ki a ia te noho tahi me te rōpū, ahakoa i whānau mai ko tana pēpē i te rā tuatahi o ngā rīkoatatanga, ā, e tūmanakohia ana ka puta i a ia āna ake waiata. He maha ngā tau e waiata ana au, engari kāre anō kia puta ōku aku waiata ki te ao. Āe, e whakariterite ana au i ētehi i ēnei wā, engari āe, kāre, kāre anō kia rite, kia, kia puta engari kei te, kei te haramai. Hei tā tēnei mātanga kaihaka nō Te Whānau-ā-Apanui, ngā toa o Te Matatini i tēnei tau, tumuaki hoki ki te wānanga ihorangi, he rerekē ki a ia tēnei ao pūoro ki tāna e taunga ana. Mātou kua tipu i roto i te kapa haka, nā reira he tauhou ahau, he tauhou mātou ki te hopu oro takitahi. Āe, he, he rawe ki ahau te waiata i roto i te rōpū 40, āe, āe, engari, āe, he, he, katoa ēnei mahi he wheako hou. Hei te rangi nei puta ai a Āpuarangi ki ngā terenga maha o te ao puoro, pēnei i a Spotify, iTunes, me te aha atu. Mārena Mane, Te Karere.